Allinchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqta masi runa masi noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Arraigo Fit Porquis Band nisqa. Paykuna takirarqanku Vuelve Amor, kutimuy munasqay o kutimuy munakuy chayta nisunman. Eh? Chantapis kay takiy qhawarisunchis imarayku uj suscriptor mañarimun, suscriptorpa sutin Walter Gabriel, payrayku qhawarikusun kay takiyta. Hinallatataj mask'arini uj yachayta paykuna kay takiy runaspata mana tarinichu kunan kay pachamanta nisunman. Unaymanta arí, qankuna yachankichis chantapis kay Grupo Arraigo Orurumanta paykuna 25 watataña takirinku kay folclore boliviano nisqata. Kay Porquis Banda mana yachanichu, ichapis qankuna riqsinkichis, chayman hina qhalqarimunkichisman tukuy yachasqaykichista kay Arraigomanta Porquis Band nisqamanta. Chayman hina astawan yachaqasun paykunamanta, chayman hina astawan runapis yachaqanqanku pichus kay paykuna, maymantachus kanku chayta. Y kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Arraigo Fit Porquis Band. Ellos van a cantar Vuelve Amor. Este vídeo vamos a ver a petición del suscriptor Walter Gabriel. También decirles que el Grupo Arraigo tiene 25 años de trayectoria. Ellos son de Oruro. No he encontrado una biografía actual para comentarles o para saber algo, porque he encontrado biografías o un artículo de hace mucho tiempo, pero si el Grupo Arraigo deja por lo menos en su caja de comentarios la fecha de inicio, quiénes son integrantes, todo eso en la caja de comentarios sería bueno, así todos nos enteraríamos. También les pido a todos los artistas que hagan eso, una breve información de cuándo, cómo y por qué, suficiente. Ya luego, con el tiempo, si ellos tienen tiempo, pueden subir a Wikipedia y a muchos lugares su biografía, ¿no? O hacer su página oficial también. También, ¿qué puedo decir? Si conocen al grupo Porquis Band, también no es la primera vez que voy a escuchar a este grupo. Tampoco no he encontrado su biografía, así que ustedes también comenten todo lo que sepan con respecto a este grupo. Vuelve Amor sería Kutimuy Munasqay o Kutimuy Munakuy, también se puede decir. Ya veremos qué es lo que nos interpretan y como siempre lo que yo sienta entienda con respecto a la canción, voy a comentarles, así también ustedes todo lo que entiendan, comenten, porque no entendemos todos por igual, cada uno entiende de diferente manera, para eso interactuamos con los mensajes. Qankuna llaqtamas tukuy ima yachasqaykichista qhelqarimuychis kay takiy runasmanta, takiymanta chayman hina noqapis qhelqamusaykichis. Kunan qhawarina kay takiy. 3, 2, 1. Ahora sí. Porquis Band Pig Arraigo. Cumbia. Audibi Studios, Porquis Band Fit Arraigo, Vuelve Amor, autor César Gabriel B, pone ahí. Ahora sí, seguiremos viendo qué es lo que van a interpretar. Si a tu vida vuelve el amor, cuando pensabas que se marchó, crees que volverás a perder nuevamente en el juego del amor. Crees que volverás a perder nuevamente en el juego del amor. Si afirmaste que nunca más un nuevo amor podrías hallar, ves, la vida te regala otra vez una sorpresa para amar. Ves, la vida te regala otra vez una sorpresa para amar. Uy, es como decir, cuando una persona termina su relación y vuelve a conocer, ¿no?, a otra persona, pero como su otra mujer puede que le haya puesto estito o por cualquier otra mala discusión haya podido terminar esa relación, Siempre, siempre la persona, no sé por qué, trata de comparar la nueva relación que está empezando con la antigua relación y tiene ese miedo. Y yo digo, ustedes tienen que empezar de nuevo una relación, no tienen ni qué comparar con la otra persona ni con la relación, porque la persona con la que van a empezar es diferente, diferente educación, diferente todo, todo, por mucho que sea del mismo país, es todo diferente. Tienen que crear nuevos recuerdos, nuevo, todo, absolutamente nuevo. Si ustedes van a comparar, si ustedes van a tener ese miedo, no van a ser felices, mejor no empiecen ninguna relación. Es así. ¿Para qué vamos a perder el tiempo con tonterías, digo yo, pudiendo ser felices? Si vamos a ser felices un momento, nos van a poner los cuernos, bien, ellos, ustedes no pierden, aquellas personas fieles no pierden, los que pierden son ellos, porque ustedes no han puesto los cuernos, pero ellos como han puesto, pues siempre, siempre será su vida así. Irán cambiando de pareja en pareja, pues no encontrarán un amor estable. Entonces, y además el amor es para valientes. Aquellas personas que han amado tienen el corazón lleno de cicatrices, lleno, les aseguro. Y esas personas siguen amando con una sinceridad. Es mi pensamiento, no sé ustedes qué piensan. Noqa nini llajtamas, uj nima, uj runa, uj warmi. T'akanaqakunku, tukukun munakuynin. Chayman hina waj runa riqsinku, waj warmita riqsinku. Chayman hina qallarinku munakuyta. Chayman hina uj runa nin, ichapis kay warmi uj warmi hina kanman. Wajraq churarpawanqa, wasancharpawanqa. Ay, imanasaqtaq sumaqta qhatinay tiyan maymanchus rinqa chayta qhawanay tiyan, chayman hina mana wasancharpawanqachu nispa. Hina kawsay, mana hina kusachu kawsay. Ichapis ninkichik hina qhiparisaq, qhawasaq imatachus ruwan, kay karuwaqyananta qhawasaq imapiwanchus parlan chayta, mana chay sumaq munakuychu. Chantapis ichapis nin, kay warmiyqa ma hina ñawpa warmiy hinachu, ñawpa warmiy waj hina karqa kayta qhilla. Hina ruwaspaqa qankuna llakillapi kawsakunkichis. Ama chayta ruwaychikchu. Qankuna munakuy munankichik chay watiqman qallarinaykichik tiyan. Imarayku uj warmi waj hina, uj warmiykichis waj hina, uj qhariykichis waj hina karqa. Mana kay mosoq munasqaykichisrayku waj hina kanqa. Chayman hina waj hina munakuyta qallarinaykichis tiyan, waj hina yuyaykunas ruwanaykichis tiyan, tukuy imaqa waj hinata. Chantapis nini imaynatachus kay sunquykichis ukhuykichispi p'akisqa karqankichis watiqman p'akillankichis hina kawsaspa. Hinaman kawsayqa niyman askhata munakunkiman, askha munakunkiman, ichapis wasancharpasonqa. Arí, mana qan ni munakusqaykita chinkachinkichu ni imata. Pichus chinkachinqa chay warmi, pichus churasonqa waqrasqa, pichus wasancharpasonqa. Imarayku hinallapuni kawsaynin kanqa. Mana ni pita rinqachu munakunanta imaynatachus pay munanqa munakunankuta. Chayman hina qankuna t'ukurinaykichis tiyan. Munakuychis, ya está. Waqra churasunkichis, ya ripuchun, watiqmanta sanuyakuychis, watiqman munakuychis. Imanankichistaq waqankichischu, wañupunkichischu? Mana, kunan qhawarina. Temprano puedes amar, tus sentimientos deja volar y ya olvidarás al que se marchó y volverás a empezar. Quizá aún temprano puedes amar, tus sentimientos deja volar y ya olvidarás al que se marchó y volverás a empezar. Caporales. ¿Cómo sería ahora esta fusión? ¿Cumbia folk o folk cumbia? Allá, a ver, díganme ustedes, ya me estoy perdiendo, pero yo no sé dónde será esa estación de trenes, no lo sé. Así es que aquellos que saben dónde es, yo lo haría una zona turística, uf, Aquí pondría restaurantes, reformaría todo esto aquí, y solamente, pues, se abriría los fines de semana, siempre conservando toda la naturaleza como está, porque se ve bien, bonito, y aquí abrir, como les puedo decir, plantar más árboles, hacer, no sé, algo bueno. Yo ya me estoy aquí pensando, es una forma de emprender, ¿no? Es para mí un lugar muy bonito y se emprendería una cosa, pues, de otro nivel. Ve, yo ya estoy aquí imaginando, pudiendo hablar de aquí del grupo Arraigo y del grupo Porquis Band. Como han visto Grupo Arraigo y anteriormente hemos visto sus canciones, ellos hacen fusión de folclore con instrumentos de bronce como es las trompetas y todo, y ahora están fusionando con cumbia. Eso ya es, cada vez más van fusionando para aquellos que nos gusta la música y explorar en la música, eso es muy importante. Y es un caporal. Ustedes ya saben que el caporal viene desde la época de la esclavitud, origen de los yungas, de Bolivia, La Paz. Y también se inicia con la familia Estrada, si no me estoy mal, en La Paz, Bolivia. Noqarini llaqtamasis kay takiy runa sumaqta kay takiy chaqrunku niyman, imarayku chaqrurinku cumbia folclore andino rock ninman, chayman hina. Chayman kunan cumbia andina o andina cumbia, imaynataq mana yachanichu, qankuna yachankichik chay qillqarimuychis. Chantapis nini maypichus kay llaqta ari, kay estación de tren maypichus, imarayku kay qhawarisankichik kay hina, sapitan saqirpanku wakcha wawata hina, kay qallarinanpaq sumaq ñawpaqman rinanpaq kayqa restaurantes ruwankuman chayri, hotelestawan kaystupi sumaq kayman k'achasta churankuman t'ikas chayta nirini, sumaq t'ukurispa chayqa ñapis runaman llank'ay qunkuman t'ukurinapaq, chayta kunan nuqa parlarishani hinata chaymanta nini imayna chay nuqa parlanayta kay gruposmanta, kunan nini kay grupos sumaq chaqrurinku, sumaq tukamunku kay caporales qankuna yachankichis kay yungasmanta, kay hermanos afrobolivianos paykuna sumaqta surinku saya, tundiquis chanta caporales. Chaymanta familia Estrada hina qallarirqa kay tusuywan kay La Pazmanta, kay La Paz suyumanta nispa, chayllani riman kunan uyarinallapuni. Si afirmaste que nunca más un nuevo amor podrías hallar, es la vida te regala otra vez una sorpresa para amar. Es la vida te regala otra vez una sorpresa para amar. Es aún temprano puedes amar, tus sentimientos deja volar, te olvidarás al que se marchó y volverás a empezar. Es aún temprano puedes amar, tus sentimientos deja volar, te olvidarás al que se marchó y volverás a empezar. Tal como les he dicho, yo no puedo decir más nada. La canción también ahí dice cómo puedes hacer en el amor. Yo ya les he dicho mi opinión, ustedes opinen qué es lo que piensan. La verdad, no sé, me está fascinando este lugar, no sé dónde es, porque yo ya he visto algo ahí para que se pueda emprender. Ay, lamentablemente, pues, falta manos. ¿Qué le podemos hacer, no? Noqa nini llaqtamas qankuna yachankichisña imatachus nimuni kay munakuymanta, chantapis kay takiy runas nimunku imaynatachus ruwanaykichista, noqapis nimuniña. Chayman hina nini, ay, maypichus kay llaqta ari, chay hina k'achitu, makislla faltarin llank'arinapaq hatarichinapaq chaytapis, sí. T'ukurini chayta kunan qallarini. Es aún temprano puedes amar, tus sentimientos deja volar, te olvidarás al que se marchó y volverás a empezar. Es aún temprano puedes amar, ¿Cuántos saben bailar caporales? Yo sé bailar caporales, morenada, diablada, kullawada, salay, de todo sé bailar. Twist, tango, merengue, salsa, cumbia, bachata, kizomba, disco, todo, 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 todo. Eso era en mis épocas de juventud. Les comento esto porque la canción está muy buena, está para bailar, está para escuchar, para pensar. Yo ya les he dado mi opinión del amor, la canción mismo tiene su respuesta, ustedes pueden cómo hacer, no sé, comenten. Noqa nini qankuna tusuyta yachankichischu manachu noqa tusuyta yachani, noqa tusurini morenada, caporales, diablada, kullawada, sikuris, salaykunas, tukuy ima, disco, kizomba, bachata, tukuy ima tusurini. Joven kasaspa tusurarqani, Sumaqta tusurikuq kani, kunanpis tusurikuni kay caporaleswan sumaqta, chantapis qankuna niykichis uyarishankichis sumaqta, paykuna phukurimunku latas, zampoñas, teclados chaypi kay takiyta ñawpaqman apanapaq. Kunan uyarinallapuni. Qué buena, qué buena, qué buena. Pues cada vez así los artistas se van fusionando, las músicas igual, parece que según el ritmo parece que este grupo es de Argentina, porque me suena a cumbia villera, no lo sé, ustedes me dirán. Ustedes me dirán, no, esta mujer está equivocada, no sabe nada de cumbia, no sabe ni nada. También pueden comentar dentro del respeto. Yo acepto siempre con... Si ustedes me dicen, Maggie, estás equivocada, esto no es así, pero no me digas, esta mujer está loca que no sé... No, así no, así no. El respeto siempre. Hay maneras de decir que una persona se ha equivocado o está mal. Hay maneras de decir educadamente. Yo reconozco y acepto, pero cuando hay maneras erróneas de decir, mejor ni nada. Sí. Y como siempre voy a dejar el link de Grupo Arraigo para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando al Grupo Arraigo. Noqa nini llaqtaman kay uyarinsankichik imaynatachus qhawarikunchis chay kay takiyta, chayman qhawarinchis, chayman hina tukukun. Nini, qankuna imaynatachus t'ukunkichis chayta nimunkichis, noqa t'ukusqay nimuni. Chaymanta nini, ichapis qankuna ninkichis kay warmi ma yachanchu ima takichis chayman lokusina ni, ari nimunkichisman respetuwan. Más respetuwan ama nimatapis nimuychischu. Saqesaq kay link, kay Grupo Arraigoman canalniman qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapasun takikunata kay Grupo Arraigo y Porquis Van nisqata. Kunan kay kamalla waj video kamalla hasta más allin pacha.